ya. Boy, jodoh. Mie Aceh jadi jodoh ya. Pesan apa? Pesan apa? Saya tanya. Lu jangan video mulu. Enggak, pesan apa? Tadi pesan apa? Lah, mie apa? Gue pesen jodoh. Hai. Masak apa, Bang Bahar? Besok Mie Aceh. Oh, mie Aceh ya. Oh, ini mie Aceh katanya. Ya, apa aja yang dipotong-potong? Anjay. Wis. Hidupkan api dulu ya. Anjay. Oke, sih. Nah. Ini bumbu rahasia orang Aceh ini. Rahasia sekali ini. Terus apa lagi Bang ini masukin? Oh. Terus apa lagi? Garam. Pasar. Ya, sasa. Terus apa lagi? Habis itu diaduk dulu. Habis itu dimasukkan air. Masukkan air. Tunggu berapa menit ini? Tunggu berapa menit? Tunggu semenit. Terus dimasukin apa lagi? Oke. Toge sama mie. Oh ini ya, mie Aceh ya. Lebih kecap. Habis itu ditutup. Tutup ya. Tutup sebentar. Kemudian dibuka, ya diaduk-aduk. Hancur nasi yang belum masak. Wih, tapi ini. Oke. Oke, udah jadi ini Bang. Anjay. Tambahin apa lagi tuh? Tomat doang ya. Ya. Oh, timun. Oke. Wah, mantap ini. Enggak, itu nggak dikasih soda. Ya anjay, udah jadi nih. Apa ini mie goreng apa? Mie goreng biasa. Mie goreng biasa Aceh ya. Oke, mantap. Nah, ini nih. Oke, siap, mantap. Ah, kan ini. Ya, gimana? Cobain rasanya. Taruh dulu. Punya seri udah diambil. Udah.